Good morning, guys. Tho pan pan e. Hanot ding. Let's brush. Dukan ngah nu, jingkah thana. Nisa sat ta, guys. Green tea. Bul mo kukua. 33% cocoa, dark milk. Kini, tha he. Thank you. Chona ka thong na. Thank you, Kimi. Pama ni Kimi. Thank you. Ground. Hi, good morning, guys. Tua sam kiche chai, this is my haircut. Sam kiche chai. Kya bet jing hai ka de. Tuni hi day 2 hin. Tun phat le kimanchah ni neo cha cha ka ihing vet kit diu hena guys. Chaina chan na vet peh uvin. Okay. Sam chena. Design khat. Hili ma barber hela he. Tumin ta chu jang chan na cheng ni na. Oh. Ama dei dan chan na ka ti. Jang lou pi a, soi lai. Jang jang de chu. Jingkah pana sam a che tu chan a chen lai, mi pana sam ko ta. Kyang ka che sa che. Che. Tia pana. Kei a first pen. Ta chapang holoi. Thasetna toh ahi chu. Kifel sa bol le ma. Bol ta, bol ta, bol ta. Okay, okay. Tua kihoupi nu hin biri cigarette chep dingin ahin thum e, veuvin, koi ham. Lai phone a he. Amin vang sei ponge. Henu, jingkah pana kinga chu teni vang chu. Veuvin, lim lim hun to. Na kinu hon ta. Video siam. Koi lou a? Lou le a. Ina bol hala cha. Na din mei mei he. Man chom man chi le ta. Bye bye. Bye bye. Chini thei ni phat chips. Kong kala tong o. Kong kala che. Sing. Nga nga. Cukup. Kong, hey guys. Nung le ma 150. Kong kala o le. Atu ye. Wait, ai cha thau tu. Ka kichai ta he. Matt Angles. Achari Masti. Bingo. Neo te, neo te, neo te, neo pha ta. Na bu diu hei. Atin chayo. Tui nam he pu me chu. Ani thei nam, tha na sa am. Tha e. Kei na malcha tha ka du du to, chu chu tha be jong ka sai hi. Ka chu. Sum a hop e pa ha. Nang cheng 10. Nang min lu chu. Ama kihom phal pen na pu a. Nang kon na, hoi, nang kon. Mun ham pu mi. Mun ham langa chu. Hei, am ka kimu na vam ka ti chu. Na hoi thei le. Ya pu ang kimu he. Kimu na. Pu ma ho ka dong e na ke. Me chu na ka mi ang ni. Bu ni nai lo. Hei nu. Ka kam kimu na. Ka ne thei. Kihon na kop to chan. Tui. Kimu ta. Kong ka kina mai. Mukbang happening here. This is the one. Haba ta. Kei ka du be di chu. Ana sa ta se vang chu. Ka me na. Haba ta. Khop ta. Sam chu. This is good. Sam lom lom ni ta lom lom. Hi guys. Tua hi bol ding umlou mana ta ka mo kitun e, phone be loi. Mei oi loi ga tin, ni lum oi loi. Akisil loi, von sop loi ko mo he tua he. Ko mang mi khat phone a kichim e, lim kila kit e. Hoi sa bol he. Min vang ka sei lou ding. Ka komai nui siu siu, me siu siu na. Kei vang chu le video sep na, ta video ka sep nom jeh a chu na. Okay. Day 2 sun hi tai tua he. Day 3 phat le pi ka bol ding ke he lou a chi de ti va ka chi ngap chat de na. Okay, ajo lang le kibu kit tau te, bye. Tute in hin tapsa lang ga ka mu te khat le. Lunghel tah la ngai le, ngui doh ta. Apa min? Min? Oi. Tuni, ita che ilup di na ti ha, pi na ti ha. Any plan? Hei mut so ya? Hei mut so jeng. Mai ta diu thil khat na vetsah inge apa min. Hi ja, thinglhang ja jel dan. This is how they do. Okay. Let me see. Chi hi ja. Guys, tua hi langa khu, Mongbol langa kache hon ni he. Lang side, lang jo khu he, kache hon ni. Silai lampi a na, si gari a he. Kache hon di he. Von la. Keini kei hon e, ama to hen. Silai chi gari a kache hon he. Kei von la kache hon di. Okay, guys. Lampi, let's see the road. The condition. Let's see the journey. Lampi, the journey. Ano ha ho chu hung kap di na ma. Okay, let's begin the journey, okay, guys? Chu ka kal a hon ta, tua hi ka kile hon ta. Mun chu ro bang su ne. Thim mo mo. Khan ho to chen su ko ki ta ngai ni ko. Hei si ya. Smooth. Lampi smooth ni ta. guys. I'm having a walk while my bro is still down there. But I'm ahead now. He will catch on to me faster. I'm just catching my breath. Just walking peacefully. What a nice breeze, huh? Nature is so good these days. It's a fun journey. Here he comes. Whoo. We are back village. To our old village. Here it comes, guys. Woo! Hi guys, day 2 jan ahitan na, pung 9 lang ahitan, mut phat jong ahitan na, bon min mangpha uvin lang, see you tomorrow, jing le kimu kit taute da, bye.